Räägime nüüd tervise teemal. Ida-Tallinna keskhaiglas on võimalik teha erinevaid teste loote tervise hindamiseks. Raseduse jälgimine põhinebki selles, et me üritame hästi varakult kindlaks teha ohud või siis ka olemasolevad haigused, et siis aegsasti sekkuda või siis mõnikord õnnestub ka neid haigusi vältida. Üks niisugune haiguste grupp on kromosoomi haigused. Need on haigused, mille puhul lapse kromosoomid ei ole korras. Kas nendest on mõni puudu, mõni üle või siis mõnel kromosoomil puudub tükk. Ja need haigused võivad põhjustada väga tõsiseid tervisehäireid. Praegu kõik naised teevad Oscar-testi ja see Oscar-test hindab riski kromosoomi haiguste suhtes. Oscar-test võimaldab diagnoosida 95% lastest, kellel on Downi sündroom. See ala areneb väga kiiresti ja on viimaste aastate jooksul on tulnud uued võimalused seda haigust diagnoosida või õigemini hinnata riski, aga palju täpsemalt kui Oscar-testiga. Neid teste nimetatakse mitteinvasiivseks sünnieelseks diagnostikaks, sest kui me tahame diagnoosi kindlaks määrata, siis me peame võtma proovitüki kas siis platsentast või siis lootevett, et sealt siis saada looterakke ja määrata nende kromosome. Nüüd uued testid võimaldavad loote DNA-d saada ema verest ja kõige populaarsemad testid nendest on siis Harmony ja Panorama. Nende testi abil siis ema veres saadakse kätte loote DNA ja mitte ainult seda saadakse kätte, vaid ka analüüsitakse. Ja selle alusel, et kui palju seda DNA-d on ema veres, on võimalik öelda, et kas lapsel kromosoomi haiguse risk on kõrge või madal. Oscar-testiga see täpsus on 95%, siis nende uute testidega täpsus on 99,9%. Nii et see on peaaegu diagnostiline test. Miks me teeme siis kahesugust testi, et nende vahel on ikka väike erinevus, et näiteks ühe testi puhul on võimalik täiendavaid haigusi diagnoosida, mõned need haigused, mis ma mainisin, et kus kromosoomi tükk puudub, neid nimetakse deletsioonideks. Teise testiga aga on võimalik uurida ka lapsi kaksikraseduse puhul või siis, mis on niisugune uudsem tehnoloogia, et kus tehakse kunstlik viljastamine doonormunarakkuga. Infot saab Ida-Tallinna keskhaigla veebilehel ja seal on detailsemalt kirjutatud mõlema testi kohta.